Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu e. Kahow khou rui thauna asei nganvna mi patuang channel ta machuanglouna bam gaymei kaguayna ta daina thuanckumei ndauhpui tuang e. Kumna aniu tuang channel hei gaymei swna thu news hei aniu nking guang the. Kummei tiki kadak kadak khou meic kaguayna neihla ncham nuh khang khatni aniu tuang kandih khou hei tingtak nga bammei, sa thay swan thayna bammei aniu tuang jati zauc kasiamhlouna bam gaymei nunc ti hei interview laa chapmei tuang hei ni phungc guanglou khang twna kaganv tingsang si twn ruina kakhat guangmei ta asei hei reyliangmei swna meic guayna khang phungc guangloumei tuang e. Mi patuang reymei tuang season khou swna thu aniu tuang singer nunc khatni musicians nunc kaguayna khang gayna focus sw ni the twmei tei reyna meic guayna khou saloumei tuang the. Gay nimei tuang suggestions azu guay ni tiilou pu machutna khwanna bam puni twmei tei ni meic guayna khou reyna tithayloumei tuang the. Tuang reyliangmei tuang guest hei meic kaguayna rui thayna bammei mansei ching ching lak lak ngarakmei millions ruina kinglouna katuang khwan gaymei rui mansei lungning tikimloumei khatni taw taw swna aniu Ruangmei jati tuang singer phauhmei swna meic kaguayna rui kazanc tatna bammei pu ta asei phungc guanglou e. Hei kiu thu meic baihmei ramh khe aniu ruina thayna bammei Mister Langunthai, meic kaguayna king nchamlou kho. Baanhiak ni zauc tang the, puthi ni zauc tang the, nang tana khang de tu e, rapui ri sam suilou. Welcome to Voices Unveiled with Guikhan Season 1. Tinmei azu nai bam khwan sini, mi mata khatna khou Q&A nai khou twna saloumei ganv khou nuhloumei khang ta ni. Rey ni nga thuanckumei ndauh pu tuang the. Khatni viewers kaguay khatni mi pu tuang thiak hei reyliangmei swna channel khou phungc guanglou e, meic kaguayna rui ni machuanglou puni twmei ta lwm gay e. Kumna Langunthai twmei ta nang zanc thay he, pum ringlu khou rui e twmei thay he. Tiki nang tuang own way khou rui viewers pang khang bui thiak khou nang tuang self introduction tini bo ni, tiilou kham pun tuang self introduction ta. Tuang channel zanc hei kum ta. Guikhanliu Malingmei, azanc ta kum channel Guikhanliu Malingmei. Khan khou e, kum tuang kaganv biu mak sini khatloumei khang ta kumna reyliangmei khou swna Guikhanliu Malangmei tuang ni, Malingmei tuang channel hei meic guayna zauc bammei guayna subscribe swlou o, khatni share swlou o, sangkuamlou o, samei salou ni e. Kumna azanc Langunthai ta kau the, pung ringloumei the. Tuang sa, tuang san sa ni, kumna. Tala ni, kummei tha, nang ta musician the na aniu thay he, kummei tiki nang rana nang ta full time musician the na nang laalou ni, kum nga chumna part time kumna ram ge tha event nai khou na kha sw ta bam tuang ni, kum nga baihmei tang khat chi ta ma hei music khou na kha tat gut bam tuang sw twmei ta katina salou. Baihmei tang khat ta na thuay rap hei kumna, public kum music khou kumna involve sw kumna ta bam tuang the. Kummei tha, taw phauhmei lungc khou nang tuang music video azu daw khou patlou kan tha? Tuang music video album thu khat kan heina de, ai kailoumei na patloumei tha ni. Tiki lu swna nang rui patloumei tho? Nang rui release swna kanmei tho? Lu swna patloumei tho 36, 7. 36, 7 ni. Gay si the ni, hei e ni. Kumna taw meic gaymei swna thu baanhiak khou rui ni nang ta thay gay e. Kumna kahu tu ni thay gay, lu heimei pang thu thay bam kan tuang the, kummei tiki as a whole, common audience nang swna ho baanhiak khou rui thaylou the. Kumna taw a hei more than 30 songs hi guangmei a, kumna khat popular sw khang sw makmei hu tei ni bui tuang struggle nai bo. Taw aniu tuang musicians, aspiring musicians azu khang ni nang ruina nang tuang challenges kasa ta share tuang na kaniw ta ni machuanglou nuhmei thi khat ta kasa salou bo. How nuh khang karapmei ganv khou 30 song tu gay hi kaimei ganv khou kaganv peyna la ni la de, kumna phauh pung e na, kakhatna swmei khou ni mei ningloumei thu bai the, maansei public rui kahawmei thu bai the ni. Kumna mi hei kumna phauh pung e na kasiamhloumei ganv khou phauh ngam mana kumna ryanra hakna thu guang de, guangmei ganv khou thu ni. Kumna mi baanhiak tuang patloumei tang thu ai ni thay mak ge, kumna maansei nunc guay tuang public tuang theilana kumna kahawna zialou pi zaeng khou ruina kumna swlou pi tuang de, kaganv la hak de. Kumhmei tuang kasiamhna swmei ganv khou ni, struggle ni mpeyna gut de, lungning gutna kasiamhlou bam sini, kaganv la hakna kasiamhna Ravguangc zauzian paan khou rui na khou naina, kakhatlou e, karam guangmei ganv khou ni. Kummei tha, hei ban hiak meic guayna thaymei thayna ban hiak lu a, producer kummei naina hei tuang theme bang kum kha lu hylou na hi tuang ni. Kum nga nang rui ramh bam khat kummei tana ramh ta ramh khat incident khat rui inspire swna hi tuang ni hei ban hiak lu hymei tuang process ta katitna share lou. Hakmei sana, interest hakmei tuang hei. Mi ban hiak tuang hei, kaganv theilayna, ban hiak ni kumna zaucna, ai, meic zianmei pui le, thungc puni, thungc na puni, twmei tuang, zauhmei tuang ganv ni mpeyna nai bam gay. Ai, ariu ni ariulou gay de ni, kummei ganv khou tei. Hei ni, mi kummei tuang, zianamei tuang luan khou, kumna romantic swmei tuang lu khou, kasiamh pat nuh pung e twmei khou, kasiamh dung ana, ya, kumna swza khou na, kasiamhna ni, mi tuang bang khou tuang kasiamhna tuang ni maansei rui na, kumna twmei tuang thu mak e. Tei maansei taw tanana, kumna zaucna, kum sw bammei tei howloumei ganv khou ni, kumna mei bang khou kasiamh zauc khou, kasiamh. Kummei tha aniu music lu swan thay mak, mei instruments in thay mak pang ho, ta music, world of music, music tuang language ha aniu khang kung si in ani. Hei zaeng rui khat thalou nimei rui, aniu tuang Rongmei community, ramh ngai ta Zeliangrong community khat swna, aniu tuang artist nunc ti hei adih kam support phang bo, aniu tuang community khou rui tuang ta kasa salou khang bo. Rey khou thu phang, phang de ganv se thu ni, tiki ataw taw rui swna thu aniu Rongmei nunc guay ni music tuang bam khou, kabam kabam khou thay mak ge kumna mpeyna supportive swmei tuang phang gay the, kumna gay hakmei tuang ni. Taw thu kalai hak the. Hei khou ai tu swan thau rey mei ganv khou ni kumna nai thu nai bam de. Support swmei thu tiki taw rui na kaganv kaganv theilayna ni, kumna kumei thu hian the. Kummei ta tha question khat thaylou da nimei rui finance biak twn than e ta tha. Aniu lu ha nang rui na gaymei thu hi ding e nang swan ni tei ni. Kum the, kum the. Hei khou a, nang rana swan patna tune kaniw kasiamh lyrics kasiamh lui dut khou rui producer kummei phu tuang ni, nang rana self produce sw bam tuang ni. Kum ge tha YouTube channel pang khou, kaniw earn sw da kummei khou rui, kumna share sw da khang kummei sw bam tuang ni gaymei system ta. Future pang tuang producer pang ni king bam gay khung e twmei lwmmei ni kaniw ni bui thiak kummei khou nang sw bam cho twmei tei thay nimei ni na gay khung e twmei lwmmei hei zaeng rui tikna share lou hei tei ni. Gay khou thu, arana tuang kumna phungc patna sw de. Tiki nzianlouna kumna produce swloumei khou ni khat kanhei nai ni. Reyliangmei kumna nzianlouna kum sponsor swloumei thu khat kathumh padeih kum sponsor swloumei nai de ni. Sponsor swloumei nai kumna hei ganv khat twmei nunc khou ni ni. Hei khou ni ganv khat rui na kumna swlou dana taw taw ni lu kum hei kathumh padeih kummei na kum sponsor swna tuang bang khou ni kum sw bam. Future pat dat nimei cho? Pat tangloumei, pat tangloumei nunc guay khou tei ni kumna swloumei nai. Tia taw taw swna thu sponsor thu taw taw swna thu nai dam mak khe. Pat datmei nunc guay khou nailou du e. Kummei ta tha nang tuang audience pang ramh tang tuang fans pang rui bui expect sw nuh bo taw taw gung nimei khou nang kaniw khang bui chamdalouna bam bo ramh tha lu azuh taw kummei ni swlou bam bo twmei ta tikna share lou nuh ni bo. Karam chui hakna thu bam de fans nunc guay khang khou ni ni. Nungai nuh khang kaniw guay rui na kahaw mei tuang thu keng la keng khou bani bo samei, mei rana study swna kummei sa the. Maansei public rui na tuang fans rui na kahaw helou nuh bani bo samei karamna ni bam e. Kaniw guay chwn thay bam bam sin thu kahaw nuh bani ni twmei bam khou ni thu khou ni hina bam de bammei khou tho. Kummei tha taw hu mei guayna nang ta thayna bam tuang di hei ni, Langun Thai. Atuang pronunciation ta arammei tuang accent ta di tha pronounce sw latmei naina akhat artist khat kazanc thu sa lak hei ki arammei tuang accent khou ai thu sa bam tuang tiki, concert khat kha lui pat dat tiki, ai hei nunc ta encourage sw tuang ni lui pat dat tiki, ai samei thiak ta sa kasi ha ge na katuang fans pang thei tuang kaniw lung bum bammei saloumei nai ti mo. Nang zanc ta sa gay khang ping tuang ci. Kau lat, kaguan ta lat lam nang e the ni. Ki taw nang ta mei guayna rui thayna bam tuang di hei. Kummei tiki hei tuang mass recognition guang mak khou nang rana men ramh ge tu tha tabui ganv ta rui na, o taw ho atuang fans pang ni ramh ge tha alu kinglouna thaylou ni nai tim za hei na nang realize sw rey ling bo. Mei hei salou kum de. Na king thu kinglou bam gay de, samei thu thay ta thay de kini. Na gay khou kumna kinglou bammei sakmei thaymei nunc guay, tuang hu pat dammei nunc guay khou ai sad song nunc guay suan pat hei khou ni. Mi twn ruina public nunc guay, fans nunc guay ruina kahaw hiapmei tuang guan khou guangloumei thu kumna lou e. Kumna khat thala ni mak rui. Taw ai lu, music video kummei guan kan ni thu actor actress pang ta thay gaymei ganv ni nai na singer ta thaylou mak ngai ni. Kummei tuang nang experience loumei nai bo, nang bam kummei khou hei lu ta tei sa thuanloumei ni ramhmei thei sa kasi bammei ni nuh e ni, nang rui singer e twmei thay ni, kummei tuang experience kummei nai ni ma. Kummei thu taw taw chang thu ariumei thu nailou mak ge ni, nzianloumei gay twna khwan e nang hing e. Kummei thu, nai da pla khe ni ning e, taw ho phau na mak guayna thay ngam hi na ni. Music industry khou thay mak hakmei si taw ho nang ra, taw ho by heart sw he na ning e lu ka tei ni. Kumna taw ho kummei tuang experience ta kahu nunc phanglou mak ge the, taw ho kummei ta phang da pla khe twmei lum e. Kummei tu tha taw nang event gayna ni ta the, concert kummei ni, programs azu ni ta the, hei khou nang tuang unforgettable fans moment twna ni, nang khang mansei bang rui nang ta support sw chui hang a swloumei audience kahakloumei experience share lou kham. Mi thu, ariu thu ariulou the, khat kanei thu ni, nungai hakloumei kabam ariulou de. Kumna, niw guay, zi Khoupum tu tei ni. Khoupum khou fans nungai gay the, tuang swna thu. Kumna nungai gay the, kumna Delhi gutmei ganv khou ni fans nungai haklouna kumna enjoy swlou e. Fresher meet khou ni. Kumna e. Kummei ta tha, taw thu nang tuang lu ha, aniu visual khou na king a bammei, phone, YouTube khou na king a bammei, ramhmei live king nimei azu na hei na. Kummei tha asai tuang event kummei khou nang ta kaw ni e tuang tuang nai khou ni tha, bui tuang thiak khou approach sw nuh bo nang ta, direct nang ta approach taw nuhmei tei ni. Nang tuang manager kummei nai na ni, kum ge ta bui thiak khou sw e thang ta approach taw nuh ni bo. Manager lou khang thu na karamna sa e tiki ni. Ai lou mak khe. Na direct na khou contact sw rap na ni. Na kachuk na the. Manager lou sa the. Taw niw Ruangmei nunc guay kha ni. Tina kandui zaeng na ni rap nai bam e kumna. Ai, dai hakmei ni masei ni mana manager lou bam khou ni diumei cho. Na kakhat na rana ni. Na ai manager ni lou mak ge kumna. Masei rui na kumna kaw kawmei ganv khou. Na kaguayna direct direct chuna kum ta lou de. Taw dai hakmei ni ram cho na sam ta peyna, hei khou ta rui quote swna aniu example la nuh hei taw e Ruangmei tuang artist khou ho nang ni phauhmei khat di hei na ni. Kum bam khou nang rui hei meic guayna khang humble swmei ni niamh kaimei lianloumei ta zaucna bam gaymei guay ni pian khou nge twmei lwm e. Khou ta kummei tha ho, example nang pammei kummei kum circle nai thu thu connect sw nuh hei ki pura stranger khang ho nang ta connect swmei kungmei puni ding la. Kummei tha nang tuang social media account kummei khou rui ni bui thiak khou sw nuh ni bo twm ta. Connect swmei ni. Kumna social media khou ni, social media through khou ni number nai gammei ni nai de. Kumna ai free tiilou de, kage nai khou ni na twna ni. Nai kummei guay khou tiilou de, kumna ganv se. Kumna thayna mei nai kum ni nai na sw gangmei khou ni nai e. Tiki gay thu Facebook tuang account khou thay mana ni. Message tu tha guang gay na number nai guang gay e. Mi kummei nunc guay khou tara connect gay khou ni sw bam gay e. Facebook nang sei ni na ni, kummei tha Instagram ho? Instagram ni nai bam de. Nang active sw de ni? Active sw bam de. Kummei tha ho mi pu tuang video bang kha link ta lau ni hei ning ta connect sw ni mei guay ni connect swmei sw kan ni ho. Taw a. Interview sw taw ni sw taw lou ni po kai tuang program a tin puni tin lou puni tu bang khou sw taw chang ni ma taw question pang ngam khang maan ta kanmei zu ni dai. Kummei tiki, khamhmei swna ni, nang tuang viewers ram tha atuang channel khou bammei nunc ram tha, nang tuang viewers nunc kaguay khou nang bui lat salou ni bo, nang rui guang nimei luan khou kumna artist khat ta kum support swlou tha gay ranv pung e twmei luan khou ni salou nuh e. Kum ge tha kaniw rui support swna swlou bammei ta thun kumei ni kumna salou nuh e. Hei nang rui salou nimei thiak khou ta niw khang message mi pu tuang channel khou rui na salou bo. Mi tuang channel khou zauclou bammei guay, mpeyna daina thuanc ku the. Fans kaguay ta ni thuanc ku e, zialou bammei lungc khou, sasuanna dat bammei ganv khou, nungaimei tuang mpeyna riuna ta bam e. Taw taw swna lungc khou kumna guang danmei nunc tuang artist nunc guay khou ni kumna taw taw khouhna bammei nunc guay ni nai bam e. Aniu guay ni khouhna bam tuang de tiki, khouh bammei nunc guay ni nai bam e. Mi ti kumna aniu guay tuang zialoumei kumna kaniw guay ta ni zialou o. Kumna support kaniw guay tuang mpeyna public support kage nai bam e samei. Dui na salou ni. Last word ta salou kani ke khat na ai mu na he. Ke nang tuang lu pang kangan ra de kini sa kamei kumna lu khou ho suan mai tim ho ki ai poem kummei kummei ta khou king ni king tan he kum tina bai kummei khou ta ni. Lu guan tu suan kalui ta thay ti mam ho ki lyrics kum khou ta re. Kumna ai first ban hik thu mui na thay he ki mundui ni. Mundui kazau na khui dui dai ngam ge tu di ni. Hei a akhang gay hak ra tuang si hei la na. Hei a bui tuang inspiration khou rui nang phang a hei ta hi lau tuang so tuang ta ni sak khat ti lau kha mo. Mi hei khuay hei mundui khou kumna tatna kaniw guay dai dai mei tun tei sup lana kaniw guay hei kaniw dui khang kasiamhmei na ni. Kumna kum bammei ganv khou khat sw ni ta tuna le ganv ta comparison swlouna ni mi tun tei lana tina sa khatlou tu ni ta. Mundui kazauh mana khuay dui da ngap mak ge sam thu. Khuay, khuay khat swna, kumna sam ta bam khwan sini ni. Kumna ta bam sini. Mundui nang kazauh mei the. Atuang tabui sa thu mei ni kadui khat naina thu kumna, kumna khat bam tu nina khuay khat ke ni. Mi kummei tuang gaymei tei akhou kazauh ngam mak ge, nai ngam mak ge tu kummei tuang. Hilou tuang na. Kummei thu mundui ta tuna ta thina ni. Mundui hei tuna ta lou tuang the. Kummei ta hei lyrics pang ai thi, bisana kathuk naimei ra mi tha example, metaphor ta sinchui na nang kum hiloumei a, nang experience kummei, script writing kummei tuang experience ra mi tha course kummei ta loumei nai na ni chukma tingkauh rui ta kaimei ningting rui hi bam tu ni tu ni katina share swlou po. Ta hom guayna professional line gut ni ma ho professional sw ni di he twmei khou na gay na ni. Tina. Si kummei tuang hei training sa thu kummei thu ta loumei thu mak khe ni. Tiki Ravguangc mei tiiloumei ningting khou sap ta the. Kummei tu khou sinswna kumna thaymei lungc thu kumna hilou tuang the, hiloumei thu ni. Kumna lu suanmei ta ho vocal kummei training kummei ta lou tu ni chukma nang rana practice swna kumna thay pat tu ni. Vocal training thu tatlou mak khe, tatloumei thu ni. Tatlou mak khe tiki lau khou lu kahawna kumna sw thaumei ganv khou. Kailuang khou abung ni nai e. Mei ni lu tu suan thay e. Suanna thau bam bammei tiki kumna renowned singer swna chang thu mei sw pat mak khe ni. Mei ni khwan gay, lu ni suan chui de. Na, Saibung Gangthui ni. Saibung Gangthui mei rui ni kumna vocal tuang technique hei ganv se kum sw o twna saloumei thu nai the. Kum swlou e kumna music khou kumna kum sw ti gay puni na inspire swloumei rui na ni. Ambrose D Kapmei, Free Bird, hei ramhmei ni, hei ni kailuangmei na khat swna zianna mei rui na kumna inspire swlou tuang the music khou ni. Kum sw gay puni, kum sw ti gay puni twna ni. Mei rui lung hei ni ti thaulouna kumna hei ganv hei rui thu kumna Saibung Gangthui kanu guay rui thu ganv se kum chamlouna kamei thaymei lungc khou ni. Nu guay ni alau swna bam twmei thu kakaina sw zianna kum swloumei thu nailou e tiki training tana rapna swloumei thu mak e tiki hei Saregamapa tuang class thu tingkum khatna thu talou e, kanu mamang khou ni. Na Indian Idol Saregamapa khang try sw khang ta thu talou wat the. Talou watmei thu kumna Saregamapa khou ni audition laalou du e. La selection tu phang e tiki ai Hindi ni thay mak khe, than thiak sa kha ni. Lu na tei kum suan mak khou pronunciation ni siam mak, Hindi ni thay mak twmei zaeng khou rui na selection tu phang e tiki ai talou mak khe na. Khou tuang rui gu dulou mak kumna ta kailoumei tuang luan khou thu, chamloumei sam thu tingkum khat duaina khou thu hei Saregamapa tuang class ta kailou e, mi khou na de. Mpeyna thunc ku hei ta share swloumei ta ni ni thau kummei thu ai professional swna tat mak ge tu the sw ngam mak puni taw tuang competition gaymei zaeng rui ning lun e. Kummei tiki aniu rui na practice swmei ramh ge tha aniu tuang nzianmei nunc dang khou thay nina guang ra khou kani ni chamlou nimei ni masei zu nai de. Khatni nang chai bung nai ta ni thunc kumei audience bak tuang rui ni tiilou ni e kalam thu kanei rui na machuangloumei paan rui na asa e nang khang ni motivation tei naina tu khang khang the ni. Kumna asei hei nang asei sw bammei hei kanei khang rui, kanei ta nang credit timei kum viewers guay bak tuang rui ni credit tiilou nimei tuang the. Mei tha aniu tuang khapmei swna hei mundui lu ta kadang katina si sw nang khang khang. Alung kim kei mak ge nang ta akhang phang bam sini. Pianmei tumei mak ge kachilik bam sini anei ramzia. Ho, mik hei kakhip kei makna zauc bam ni. Mundui kazauh makna khuaidui dei ngam mak ge. Nang kazauh makna thian kaizay ni kum e, atuang ravsuai khou hei. Mi tei na kum salouna. Mpeyna thuanc ku hei ni suan chuyna suanloumei khang ta music gayna loumei ni king gay de kini mei ra than thik thingmei talented sw changmei lo hei khou rui ni mei khang kingmei ganv khou pianmei ni laa taw the. Mpeyna thuanc ku the suan chuyna suanloumei khatni mi pu tuang kaganv hei rey patlouna, nang rui zalou tuang makna sa chuyna saloumei ta thuanc ku the, zauclouna bam gaymei kaguay ni kaniw tuang kaganv swmanmei ramh makmei nang khou rui gaymei azuh ni laa taw khang the twmei lwm e khatni just musician lanv gun thayna ramh makmei nang thow cho twmei tei ni mbuna thayna nang dang khatni connect swmei tei ni mbu audience pang ni connect swmei mbu pung the twmei lwm the. Guang nimei projects azuh khatni gay ranv ranvmei Ravguangc rui ni suaihiam tiiloumei sw kan ni tho. Khatni zaucna bam gaymei kaguay rui na ni aniu tuang producer khang puni aniu tuang artist support swloumei swna, thow kumhmei lungning daihmei nai khwan ni tini kumhmei tuang kachang gaymei azuh tei ni guang nimei ganv khou laa tawmei sw kan ni tho twna saloumei tuang the. Thuanc ku the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.